Moie alleguer, haut man ech den neien Temporal Force Opening op mat de Eisen Bloodlines de Logo hei. Déi dës ETB krut ech och aus dem Reservoir. Ech fänke mol un opzemaachen. Hei ass de klengen Players Guide, hei kann een D'Saach gesi wéi wéng Pokémon-Kaarte hei dra sinn. An ech mengen hei kann een och puer Combo gesinn, jo zum Beispill hei mat de Heavy Brutal an de Kolossal. Hei si mol all déi Kaarte vun den Set hei. Ech hoffen ech kréien hei ee vun déi Ace Packs hei, well déi si richteg spillstaark hei. An hei sinn déi Kaarte mat richteg gäilen Artwork fannen ech hei. An hei sinn déi krass Kaarten hei sinn mol puer Chase Kaarten dobäi oder wertvoll Kaarten dobäi. An hei sinn déi Goldkaarten hei, déi giff ech gär och gären zéien. An hei sinn déi Promokaarten aus de Pre-Release. Jo, dat war's mat de Player Guide. Elo komme mir hei zu der ETB. Hei sinn déi Würfel aus der ETB, déi übleche Würfel hei. Dës Kéier ass hei e grénger, e grénger hei mat déi bloen Schadensmarken. Hei sinn déi Giftma Giftschaden an Brand Damage Markern. Hei sinn déi Trenner, fannen déi gesi richteg cool aus mat déi Reflektioun hei. Also déi üblechen Ecope Energie deen keng braucht méi, well huet jidderee huet sécher genuch dovunner. Hei sinn déi Sleeves déi zimmlech gutt fannen. Ech fannen emmer schued dat déi zimmlech schlecht Qualitéit sinn, awer vum Design hier si se richteg gutt fannen ech. Also déi lila ass passt och gutt mat de gréng fannen ech, huet sou ee Charme. A hei ass déi Codecard fir de ETB, falls een déi Promocard wëll. D'Promocard ass de Iron Thorns. De Iron Thorns hunn ech och an de Pre-Release gezunn. Ech hunn domadder och de éischte Plaz beleet. An hei sinn déi Booster mat Eisenhaupt a mat de Raikou. Ech sinn mer net sécher wéi déi heesch, awer dat ass awer. Einfach Haiku soe mer esou. Hei ass de Eisenblatt. Hei ass de Suicune an der Ancient Form. Hei ass rem de Eisenhaupt. Hei ass rem de Raikou. Hei ass rem de Eisenblatt. Hei ass de Hei ass de Suicune scho rem. Okay. Sou dat leeë mer mol op der Säit. Booster sti mol elo an de Fokus. Sou ech mengen ech fänke mol mat uewen lénks un. Voll vergiss Kartentrick. Sou E-Energie han mir viermal. Ech nehmen mol dat bësse der Säit. Also hei een Psychic Energy, ee Schrommig. Oh, fan vun der Artwork gesäit nach ok aus. Eng Kéier de Lickitung, eng Kéier de Charabuk, eemol de Slugma, eng Kéier de Palafin. Vum Artwork hier gesäit et. zimmlech gutt ass menger Meenung no. Eemol de Scream Tail. Heavy Baton. De dëse Kader ass richteg spillstaark mat der Iron Handy X wéinst der 4 Retreat Kost. Eng Kéier de Todile. Eng Kéier de Dunspanz. An de Miraidon Future Form. Dësen Kaart gëtt elo aktuell och oft mat den Iron Handy X gespillt wéinst der Peak Acceleration. Dat mécht dass du Attack 40 Damage mëss an der dann zwéi Base Energie op deng Future Pokémon maan dierfs, sou wéi der Arceus V-Star. Bei nächst Opening mat der Suicune Ancient. Ee Card voran gefiert. Bei ee Gras Energy. Eng Kéier Ponyta. Fanne mat de Visto zimmlech schéin hei mat der Hannergrond. Eng Kéier Chatut. Kéier de Crotone. Kéier de Carvana, dee sou béis erakuckt. Eng Kéier de Ciphermaniac's Codebreaking. Dës Kaart ass och richteg spillestaark wéinst der Effekt hei. Du kanns einfach zwee zwee Kaarten aus der Deck an deng uewechten Deck leeën an ënner Reifolg. An déi Kaart passt richteg gutt mat zum Beispill mat Gardevoir Deck, well do ass een Kirlia dee mécht dass du ee Kaart aus der Hand oflees an der zwee Kaarten zéie kanns. Mat dës Kaart an de Combo ass et richteg staark. Enke de Sorbuk, de Yoshai. Once during your turn you may search your deck for a standing card, reveal it and put it into your hand, then shuffle your deck. Menger Meenung no ass dëse Fähigkeit net sou spillstaark wéinst de Stage 1 Pokémon. Wär et Basis Pokémon wär et staark gewiescht. Eng Kéier de Bayem. Iron Hand. EX. Äh net. Hu mech verschwat, dat ass net Iron Hand EX, dat ass normal Iron Hand. Eng Kéier de Karkol. Eng Kéier de Melmetal. Lo maache mer mol dës Kaart. Mat dës Pack. Hat Energie 4 ass en dës Kéier Blëtz Energy. Eng Kéier de Solosis mat Suppress Attack. Skitty. Electabuzz. Bramblin. Iron Radiant. Sandy Shocks. Meiner Meenung no ass déi Artwork richteg gutt wéinst der Kontrast hei, also jo. Reuniclus, Flattermail. Dës Kaart ass richteg gutt an kompetitiv wéinst der Fäegkeet, well wanns du dëse Pokémon an de aktive Spot lees, huet de Géigner Pokémon keen aktive Fäegkeet méi. Ass gutt géint Lost Zone. Eng Kéier Great Tusk. Dës Kaart ass och richteg spillstaark. Leit benotzen dës Kaart och als Stallen, also Si spillen net op Damage, si spillen op de Deck. Si probéieren de Deck vun de Géigner esou schnell wéi méiglech idle ze kréien, domat si gewënne kënnen. Jo, eng Kéier de Walking Wake EX. De Artwork gesäit richteg gutt aus, menger Meenung no. An déi Attacks fannen ech nach ok, ass net ze gutt awer och net ze schlecht. An déi Fäegkeet ass ok fannen ech nach. Halt puer Pokémon déi Ability als Attack, dofir fannen ech déi Attack, déi Fäegkeet nach ok. Sleeve déi hei Kaart mol an. Elo kënnt eise Hauptpack. Elo ass een Waasserenergy, een Marill, de Golett, Elgyem, Meltan, Shiftry, Morty's Conviction, dëse Kaart ass och richteg spillstaark wéinst der Fäegkeet. Dëse Kaart dient als Draw Engine, also domat du Kaarten zéien kanns. Wéinst der Fäegkeet You you can use this card only if you discard another card from your hand, draw a card for each of your opponent's Pokémon bench Pokémon. Dat bedeit souvill, du muss ee Kaart vun deng Hand wechleeën an da däerfs du souvill Kaart zéien, souvill de Géigner Pokémon der Bank huet. Eng Kéier Bianca's Devotion. Eemol de Metagross. Fir de Mario. Ah, eemol de Salvatore. Déi Kaart gesäit richteg, richteg schéin aus. Ech sleeve d'Kaart mol an fir fir de Schutz. Hei uewe leeë ech emol déi Hits hin. Lo komme mir zum de nächsten Pack. Kuck halt ech op der Säit. Gi ich Karte hei vir. Voilà. Eemol Metallurgy, eng Kéier Rose Roselia, eemol de Cutterfly, ne Cutiefly, sorry, eng Kéier Hilbur, eemol de Relor, deen ass einfach en Mistkäfer. Na geet de Sandy Shocks, wou ech gesot hunn, den Auto ass richteg gutt. Eemol de Reuniclus, eng Kéier de Miss Energy. Déi Miss Energy ass och richteg spillstaark, also wéinst dem Effekt, dee mécht, dass du keen Effekter vun de Géigner ofkriss. Zum Beispill de Giratina V-Star mat säi V-Star Ability, wou een dech insta KO mécht, mécht mat dëser Energie dat e verhindert. Eng Kéier Elekt. Electivire, eng Kéier Electung, Liquitum an eng Kéier de Brambleghast. An dat war emol Pack. Komme mir zu de nächste Pack. Fänke mat der Raging Bolt un. Sou, kuck hei déi Schwächt. Energie hei vir. Lo hu mer Grasenergie, Liquitum, dës Kaart hu mer schonn hei mol eng gezunn an der enger ETB, Slugma, Solasis, Skyfer, Lycanroc, ee vu menge Favorit-Pokémon. Salvatore, Déi heite Kaart just mat Bescheiss. Palafin. Rëm de Super. Eng Kéier de Kellios. An Iron Thorns, déi mir als Promo och kruten. Hei. Elo komme mer zu der Süle. Kuck hat ech an der Säit Energie hat fir eng Kéier Fire Energy, Skitty, Electabuzz, Brambling, Gifa Girafarig, ech mein dës Kaart hu mer éischt Kéier gezunn, Screamtail. Heavy Baton, wéi ech gesot, dës Kaart ass richteg spillstaark mat Iron DX, Iron Valiant, Kolossal, äh, so, ech hu verlies, dat ass Coalossal, eng Kéier Peril Jungle, Perilous Jungle, Magcargo, an dat war mol de Pack. Elo komme mir zu de zweetletzten Pack, de Eiseblatt. Ech leeën d'Code-Card ewech. Energiekart 4. Eng Kéier Dunkelheitsenergie. Eng Kéier Nützli. Micino. Rockruf. Little. Iron Jugulis. Nee, Moment. Iron Jugulis. Jugulis? Jep. Eng Kéier Lycanroc. Ee vun de richteg coolen Pokémon. Salvatore, Shami, Hoothoot an Royal Moon. Dës Kaart ass och richteg staark wéinst der éischter Attack hei. This attack does 10 more damage for each ancient card in your discard pile. Dat heescht, pro ancient Kaart déi se an der Ablagestapel huet, mécht dës Kaart 10 Damage méi. Kann een richteg spillen, also richteg gutt spillen. Elo hei de letzten Pack mat eisen Haupt Last Pack Magic. Krokodil op der Säit. Energiekart 4. An hoffen ech kréien eppes. Wasserenergy. De Giraffen-Pokémon. Roselia. Cutiefly. Red Bull. Miss Energy. Sawsbuck. Ooh, dës Kaart ass och richteg gutt. Ponyta an Holo. Eng Kéier Lidler Holo an déi lescht Kaart vun dësem Pack, leider een Wilmscott. Sou, seng Säit. Hei kënne mer déi zwee Hits gesinn. Also déi Salvatore ass schonn eng richteg gudde Hit, ass sou eng soliden Kaart. Dann nach een Walking Wake EX, also Suicune. EX, also der Ancient Supreme EX, ass nach ok. Halt déi Promocard, déi richteg richteg gutt ausgesäit, menger Meenung no. Sou, an dat war et mat de Opening. An dat war mat Opening an ech hoffen et huet iech Spaass gemaach nozekucken an iech nach ee schéinen Dag nach.